motherfucking Bomocrat. Look it. Hello. What's that thing here? Oba makube. Kati DJ wa reset. Ngawuliro reset. Mumpeo katika ganda kuvuka soko wanikoma kama watu wa Mutula wene walikola watu VIP. They call me another motherfucking Bomocrat problem. DJ aha waji nijoganye mkome wano atanga na kusoma nsinya omwezi kwa kutoba tukana kuwa kila kashiba Burinyo atenga munana November tukena miaka 10 jakabakonga takambwa atituje ngidide usale ngendali usale zensasi katika fuke dije tuwe ndongo eno tulimu VIP baji atikafuka amuteke kutiki toko domo na akube naye mwenza tukena kola ene ndongo ya katani kasicho ne tukena kubera nge ya kagwa sicho tukena kusituka tukena kuchakala tukena kwata katebe takatambala tukena kuwagira Mutula. DJ, can you give me a motherfucking Bomocrat? Wanji ninyewa mumeza za VIP ebintu bitate kulo namwe mu DJ madechi eno ndiye nomfuna sente ndiye noneyagala wa Mutula sagala chankalanya chuma cha Mutula. Wanji mbele wano nesibe wano eno ngana sente nyingi atenga neri lipedi rimpana timu Mutula atenengera wenaoli timu nene Wanji wote walimutumukiriza nsaba Allah subhanahu wa ta'ala awangaze Mutula atwagalire Mutula natala bana abafe Kawempe natala bana abafa mu Gaza natala bana Uganda natala bana bawagira music wayo Kawempe on top
Big up Galaxy.